Aquí voy llevando mis días con Chimuelo. Sí, sí, así se llama. Dice mi humana que porque es negro y tiene un problema en la cola. Mira, yo no sé. Porque si era por poner nombres sinceros, yo le hubiera puesto Churre. Porque aparte de raro, camina como si tuviera un error. Al principio yo dije, este no dura ni 2 días aquí. Pero míralo, ahí está, durmiendo en mi casa, comiendo mi comida y usando mis lugares favoritos. Y lo peor, que mi humana lo mira, como si fuera una bendición, mientras yo, que soy el original, ya ni privacidad tengo. Pero bueno, supongo que ya me tocó compartir mi reino, aunque sea con Churre.